Kweziphambili ngokuhlwa nje usosibajikelelwe ANC umemelela bemibeli kuba bayamkela ingxelo yomkhuselo loluntu kuphando lwenyewe yefama yasephalaphala. Igqiza lezohlangulo lithe bhazalala likhangela abantu abahlanu abaduke nemisinga ezikhukhula kwingingqi yaseNamaqualand. Kanti ke zikhona nezemidlalo. Shonile Iindaba, sondelani babandla sekhaya sinivubisela ngeselo lamathwela amadala ngalenhlwa amatse alo antubululo molweni ke. Usosiba jikelelwe ANC umnumzana afikile Mbalula umemelela bemibeli kuba bazamkela iziphumo zophando lomkhuselo loluntu ngefama kaMongameli Cyril Ramaphosa iphalaphala. Ethetha kwinkongolo yama-26 yombutho ovuka ibambe i-ANC Youth League, umnumzana Mbalula uqhube wathi umkhuselo loluntu obambeleyo uadvocate Kholeka Gcaleka makahlonitshwe ngendlela eyayifunwa ngayo inhlonipho kumkhuselo loluntu onqunyanyiswe uadvocate Busiswe Mkhwebane. I-ANC inemincili kukuba umongameli Cyril Ramaphosa esusiwe kumba wephalaphala libambela lomkhuseli woluntu uadvocate Kholeka Gcaleka kwingxelo yakhe yokugqibela. There are people who are sitting here with hopes that Ramaphosa will not finish his term. Hey, now Kholeka ubabonsitse fireworks mawubani. As the ANC, we are very happy that our president has been exonerated by the public protector. Unobhala jikelele we-ANC ulumkise abathunywa malunga nokuchitha ixesha bexoxa ngabantu abachongwe sisigqeba sikazwelonke se-ANC abanganyulwanga ngamalungu ombutho wolutsha. Ibambela lombutho wolutsha eliququzelelayo lilumkise iqela elilawulayo ngobudlelwane obupholileyo neRussia njengoko obuhlukile kwiSoviet Union, i-USSR, watsho echaphazela nomba weNATO. We commend the principled stance taken by the ANC-led government to reassert the active non-aligned movement in bringing about peace and stability in regions of conflict. We must not be bullied in bringing about that peace. We must not be bullied by anyone, rather, seeking to advance their agendas through violence, particularly not the West. Comrades, we must not be naive. We must not romanticize an order that no longer exists. Today's Russian Federation is not the USSR of old. And having said that, the North Atlantic Treaty Organization, that is NATO, their expansion eastwards must be treated with the contempt it deserves. Kulindeleke ukuba kuzalisekiswe izisombululo zokuphathwa kwebhanki kuzwelonke, ukuthathwa komhlaba ngaphandle kwembuyekezo namanye amacandelo acwangcisiweyo oqoqosho. Amaqela ophando kunye nohlangulo akhangelwa ukuba baphina emva kwemvula ezimandla nezikhukhula kummandla waseNamaqualand eMhlakoloni. Iidolophu ezinhlanu ziphazamisekile ngelixa amakhaya ephelelwe zizibonelelo. Kukhona nowasetyhini kunyanzeleke ukuba abelekele ekhaya ngenxa ungafikeleli kwiziko lezempilo. Kuvalwe neendlela ezininzi kwachaphazeleka neempahla ezisiwa eNamibia zisuka kweli. Malunga nama-10,000 kwadala umonakalo kwaphazamiseka nendlela yokuphila. Omnye umhlali abelekele ekhaya ngenxa yokungafikeleli kwiziko lezempilo. Uthi wayeziva enexhala lokuba uza kukhathalelwa njani abanabo nabongikazi apha. Nangona abahlali beziqhelile izandyondyo zemvula nezikhukhula kule ndawo, akukho okubalungiselele nzima nakubahlali ukuba baye nasemisebenzini. I go to work because of the rivers flooding, but I have no problem with it. I shall go to work when I can cross over the river. Imeko isemaxongo kucelwa bonke abachaphazelekayo ukuba badlale indima yabo. No, they're on an unfunded budget currently. Hopefully that will change in the near future. But yeah, we are reliant
private public partnerships, as well as provincial and national government to intervene at this stage to assist us, bring some relief to our communities. Kukho iingxoxo zokuqinisekisa ukuba ngoku le ndawo idinga uncedo olungxamisekileyo. Amaqela ohlangulo asakhangela abantu abahlanu abadukileyo. Amalungu oluntu athembele kumasamari alungileyo ukuba afumane uncedo. Uluntu luza kuhlawula ukuchatha kwiindleko zikamasipala nakwirhafu kususela namhlanje. Kulindeleke ukuba umasipala baqalise ngezindleko zintsha kwiinkonzo ezifana nombane, amanzi, iindleko zezindlu, ilindle nogutyulo. Masipala abohlukeneyo balindeleke ukunyusa izinga leendleko ngokuba kuqala lenyanga. Isixeko saseRhawutini siyinxalenye yorhulumente lasekuhlaleni elibhengeze ukunyuka kweendleko. Esi sixeko sithi siyaqonda ukuba abahlali bamoka-mokana nokuxananaza kweenquliqhu eziquka inkalo exingetyeni kwezoqoqosho, intswelangqesho nocimicimi wombane. Irhafu le ihlawulwa ngabanikazi bezindlu inyuka ngo-2%, umbane unyuka ngo-14.97%, amanzi anyuka ngo-9.3%, ugutyulo lwelindle, i-sanitation inyuka ngo-9.3%, and then ukuqokelelwa kwenkunkuma inyuka ngo-7%. Kodwa abahlali bathi asibanqwalisi tu esi sigqibo sokunyuswa kweendleko nanjengoko amaxabiso wemo yentlalo sele exhome ngokuxhomisa amehlo. Kwangaxeshanye isixeko saseRhawutini sikhuthaze abahlali ukuba bathi gqolo nokubhatalela iinkonzo ezigqithiswayo ukuqinisekisa inqanaba elingcono lemo yentlalo. Abacela abahlali nabanikazi bezindlu ngokubanzi ukuba mababeke phambili ukuhlawulela iinkonzo zikamasipala ukwenzela into yoba umasipala akwazi ukuqhubekeka ezisa iinkonzo ebantwini. Isixeko saseRhawutini sivakalise ngelithi ezindleko azizobabandakanya abahlali abahlala ezindlini ezibhatala iindleko ezingaphantsi kwama-300,000 eerandi. Aba bahlali bazokufumana neekhilomithazi ezisithandathu zamanzi simahla yaye izindlu zexabiso lama-300,000 nangaphantsi azizokubandakanywa ekubhataleni iindleko zelindle. Amapolisa aseRhawutini angqinile ukuba kuvulwe ijokethi lophando emva kokusweleka kwaGlen Aliotti ongumthengisi weziyobisi owafunyaniswe netyala. Ube neminyaka engama-64 esidla amazimba. Glen Aliotti waqala ukwaziwa emva kokuba waba lingqina lenkundla eliphambili kwityala lorhwaphilizo lowesakuba ngumkomishinala jikelele wamapolisa ongasekhoyo uJackie Silebi. Ubungqina buka-Aliotti baqinisekisa ukuba ufunyaniswa enetyala uSilebi. Isithethi samapolisa aseGauteng uLieutenant Colonel Mavela Masondo singqinile ukuba amapolisa aseDouglasdale avule idokethi lophando ngokusweleka kuka-Aliotti. Kuza kuqhutywa uhlolo lomzimba kuvavanywe unobangela wokusweleka kwakhe. Sikwamkela kwakhona kwezindaba zisiza ngqo kungaphambili SABC 1 uyakwazi ukuwafumana labanqa kwezindaba ukuphela kwazo xa ufuna kwikhasi le-YouTube ngokuba uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti masiphinde sikhobe kwinqaku lethu elihamba phambili ngale ntlwa. Sibajikelelwenzi umnumzana afikile mbalulu umemelela abemibeli ukuba bazamkela iziphumo zophando lomkhuselo loluntu ngefama kamongameli Ramaphosa ephalaphala. Ethetha kwinkongolo yama-26 yombutho ovuka ibambe ye-ANC Youth League, umnumzana Mbalula uqhube wathi umkhuselo loluntu obambele uadvocate Kholeka Gcaleka makahlonitshwe ngendlela eyayifunwa ngayo intlonipho kumkhuselo loluntu onqunyanyiswe uadvocate Busisiwe Mkhwebane. Umbutho iNelson Mandela Foundation ubambisene ne-Right for Hope ziphehlelele ngokusesikweni inyanga yegqala lomzabalazo ongasekhoyo uba uNelson Mandela. Kulindeleke ukuba umbutho iNelson Mandela Foundation ube seDeep Sluit ngosuku lokubhiyozela ukuzalwa kwaba uNelson Mandela ngomhla we-18 kule nyanga. Inyanga singena kuyo kaJulayi yinyanga uninzi lwabemibeli oluthi lubhiyozele ngayo ukuzalwa kweqala lomzabalazo ongasekhoyo uba uNelson Mandela. Kukwenziwa nemisebenzi yesisa kukhunjulwa igalelo lakhe kubemibeli. Kodwa kulo nyaka umsitho wokuphawula le nyanga kaba uMadiba uqhube phantsi kweemeko ezingaqhelekanga kulandela ukugxothwa kobesakuba ngumlawuli oyintloko kwiNelson Mandela Foundation nochitha
kwesisihlalo umnumzana Silo Hatang. Kodwa umbutho weNelson Mandela Foundation utyetyum ngeenkcukacha ezimalunga nokugxothwa kokaHatang yaye uthe yonke imibuzo malunga noku mayibhekiswe kwibhodi yalo mbutho. Uzokuthi kangoku lo mbutho uthe umnumzana Silo Hatang ugxothwe ngenxa yezikhalazo malunga nendlela aqhuba ngayo emsebenzini wakhe. I can assure everyone that the foundation is steaming straight ahead, doing the work that we are meant to do. All our donors, everyone else can be rest assured that funds are safe, that none of those have been in any means compromised. Phakathi kwezinto zokuphawula lenyanga kaba uMadiba kutyalwe umthi ngenjongo zokuphawula kwanokulumkisa uluntu ngobungozi bemo yobushushu obugqithisileyo kwihlabathi iglobal warming ngelasemzini kwimveliso yokutya. Kusenjalo umbutho iRight for Hope uthi uvuya kakhulu ukusebenzisana neNelson Mandela Foundation. We not only encourage the participants who pay an entry fee to the Nelson Mandela Foundation as a donation, but we encourage those companies and partners to do something for those communities along the route. iRight for Hope ithi ngoncedo lwemibutho amashishini noluntu ngokubanzi iyakwazi ukwenza utshintsho kwintlalo yoluntu. NgoSeptemba kulindeleke ukuba baqhube ibhayisekile besuka kwikhaya likabawo Nelson Mandela eliseSoweto bayokutsho eHowick apho wanqakulwa khona ubawo Madiba. Umasipala waseMakane eMpuma Koloni uthembise ukuba uza kuzilungisa iziseko zophuhliso ukuze kukhule uqoqosho kule dolophu. Ukukuza ngethuba ledolophu yaseMakane inengxaki yokushokoxeka kwamanzi inendlela ezingekho mgangathweni. Umnyhadala wezobugcisa iNational Airs Festival uyaqukunjelwa kule mpelaveki. Ukusukela kwezobugcisa ukuyokutsho ekutyeni, lo myhadala utsala uluntu oluninzi noluphuma kwindawo ngendawo kweli. Nalapho oku kuba nefuthe lencumisayo kuqoqosho lwalo mmandla. Amashishini ethu noko abustekile ifestival sikwazi into ba noko kubekho extra income, sikwazi uqesha nabantu abazosincedisa apha emashishini ethu. Mna ndirana i-accommodation for ifestival eye i-host abantwana besikolo during the year, and then xa sathi break si-host ifestival. Indawo umasipala anokusinceda kuyo in terms of ukuphucula imeko into ba khasipha amanzi man. Lo myhadala ukwanikeza ithuba lokuba imvume ezisakhasayo zibonakalise italente yazo. Ifestival ibeluncuthu kakhulu kum. Ndinendabanenyweba yokuba ndisebenze nabantu abahlukeleyo, ndisebenzile noMsaki izolo, namhlanje siphinde sisebenze sibe sidyusha sonke phaya eMonument eGaibhatla Theatre. Ukanti nemiba eyamelene nokuhanjiswa kwenkonzo kulo mmandla enikwa ingqwalasela. The-expectation is that by end of June, which ended yesterday, issue of water should be into ye-history singabe sisathetha ngengxaki zamanzi le ke yonke inkishela abantu amanzi. Okwesibini siqiniseke into yobana iindlela zethu zindlela ezilungileyo eziright ngoba khumbula ukuze ube kanti u-attract plan is to attract more festivals to town. Kulo nyaka uzayo le dolophu iza kubhiyozela isiqendu esingama-50 salo myhadala. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eMakhanda. Lihashi Winchester Mansion eliphumelele umdyarho lonyaka eHollywood's Best Durban July. Elihashi beliphaliswa ijogo Kabelo Matsunyane belikhuphisana nentandane ebijongo yokuba ingenzi ezibukwayo kulo mdyarho ihashi uSee It Again. Ngoku makesithi tsixanja kwesitshotsha entla kumakhasi onxibelelwano apha estudio sinolilitha Ntsundwana ungumdidiyeli wendaba kweliziko uza kusinabisela. Masikwamkele Lilitha, khawutsho ngawaphi amanqaku aphala phambili lento ke nithi kukutrenda? Mandibotise bawubhele ndibotise nakubabukeli phaya ekhaya. Ukanti ke ndingatsho ndithi kuyandithobisa into kokuba ndingene kwezi zihlangu zesigaba sikamqadi ngokumayela nezitshotsha entla phaya kumakhasi onxibelelwano. Ukanti ke ukugabula izigcawu ngezitshotsha entla ndingabalula la myhadala okanye la ndumasi iye ihlangane okanye ihlanganise abantu ngemigqibelo yokuqala kwinyanga kaJulayi ebizwa ke ngamakhumsha ukuba yi-Durban July. La mhlangano ke uye unconywe
ngokubana awupheleli only kukosaziwayo abanxibayo koko uye ungqinisise into kokuba zininzi skills yaye kubonakale into kokuba kuninzi okutyunelwe kwi-fashion designers zaseMzantsi Afrika kuninzi okuqingqileyo kwingqondo zabo ngokubana kuye kunconywe ukanti ke umgomo womongo wesinxibo sakulonyaka ubusithi out of this world kungoko ke beye bathetha phaya kwikhasi lika Twitter bebalula bemtyibela ngobupikoko bakhe uJessica Nkosi uba ebeqhakazile ukanti ke ukuhlabela mgama kuye kwakho itrend ethi #summer29 la hashtag ke iye yangundaba mlonyeni ngenxa yokubana kuyekho kubekho ingxenye eMzantsi Afrika yabemi abathi uCabza the Small is godfather yomculo wamapiano ukanti ke abanye ababoni ngasonye noko xaniseleka ke umsundulu singathetha ngalamba womkhuseli woluntu the public protector obambeleyo ke uadvocate Gcaleka naye uye wabangundaba mlonyeni kucaca ke into kubana after ekhuphe la ngxelo yakhe la ngxelo yakhe ibiclearisha konke okwakwenzeke ngalamhla wesithoba kuFebruary ngo2022 ngombandela weButler wephalaphala ngokumayela nomongameli uCyril Ramaphosa abantu bengalindelanga into kuba izawuclearisha lamba koko bebelindeleke ke into bana umongameli will be held accountable so ke ngoku abantu bangqinelana namazwi ebekhe wathethwa noyinhloko kwezomthetho uRaymond Zondo okubana okokuqala ingalo karhulumente ingalo yomphathi yeqela eliphetheyo iANC nengalo yenkokheli zaseMzantsi Afrika irhuqisa umrhaji ngokumayela nolawulo nanjengoko ilizwe lisesichengeni lokuba lingaphinda libanjwe ngobhongwane ukutsho ke libuyele kwi-state capture Kawutsho ke tolo ke nje ngamafutshane yipi mhlambi imibe ngajongwa njengoba siqala iveki entsha imiba engajongwa nanjengoko siqala iveki entsha ngulomba ukubana abantu baseMzantsi Afrika bayasindwa ngumqobo omayela namantsintsinsi akwezoqoqosho nakwezopolitiko ke ngoko abantu kwezindaba ziphume namhlanje zokubana kuza kunyuswa irhafu ababukeli baseMzantsi Afrika bayaqhubeka nokuthi inyengenyenge ulawulo kwezoqoqosho ulawulo kwezopolitiko eMzantsi Afrika kodla kamandla lo kulilitha Ntsundwana umdidiyelo wendaba zesiXhosa apha kumabona kude echuba isikhwebu ngezihamba phambili kumaqongo oqhagamshelwano kuye sithi ngamani ukanti kwezemidlalo ngalenhlwa sakuthetha nomdidiyelo wezemidlalo kwisikhulo sikanomajojo lomhlobo wenene-FM ukanti masele simothulela umnqwazi kokuphumelela imbasa i-Chairperson's Award for Special Achievement kumsidi we-Boxing Awards e-ICC eThekwini phezolo sithi untshu qobokozana lowo ke nguNoloyiso Phonga Noloyiso masikwamkele ezindabeni ngalenhlwa ngomso kumdlalo wabanyana neBotswana ingaba singalindela ntoni kulo mdlalo Nkosi Bhuti andibulise nakumbukele ekhaya iza kuba ngumdlalo noko otakisa inhlanzi kuba uyakhulula iqela lebanyabanyana lifuna ukuzilungiselela nokuzibonakalisa noxa nje mhlawumbi phala lizawube lilumkile kuba kaloku bafuna nokungonzakali ukulungiselela indebe yehlabathi wonke umdlali ngokuphakamisa isandla kuba ufuna uzibonakalisa kangangokuba ukhona nomdla onikiweyo abadlalini ngenxa yokuba iFIFA ithe yafaka imali noko eninzi ezababonakalisa bekhuthala abadlali abangamanini apha kwibhola ekhatywayo Kawutsho ke Noloyi ngabapha bona abadlali esibe ngabo kweli qela lika District Ellis Maninzi abadlali esinabo Bhuti abakhulu kakhulu abakwizinga eliphezulu abanye babadlali bethu badlala phesheya kuquka ukapteni wethu uRefile Jane umdlali odlala phesheya sine defenders ezinzima kakhulu abantu abafana noNokomatlo abantu abanamava kweliqela obambanani mbane abakudlala kwiqela eliphambili lapha eMzantsi Afrika kwi-Hollywood Superbets ubambanani mbane ngomnye wabadlali noko abazaziphakamisa nakwizistrikers zethu ubuyile noThembi Khatlane noxa nje bekholwa laboyiko lomonzakalo kodwa londo ayibonakalisa uba noko angangaqhubika kuhle kuba noko ujongwe ngugqirha abakudidi oluphezulu naye waqhubekeka nokuzimanya netimu ukulungisa nendaba ye-fitness yakhe Kawutsho ke Noloyi xa ulika ingqwalasela eliqela labanyana ucinga likaqhuba njani kulo mdlalo wangomso nakwitumente yendebe yehlabathi yalo nyaka
Umdlalo wangomso ngokuqinisekileyo wona bangawuphumelela kuba badlala noko neqela elisezantsi kumanqwanqwa nelingakhange libe kanti lona lizawubonakala kwindebe yehlabathi. Kodwa xa sijonga phaa kwindebe yehlabathi igruphu elisalwe kuyo yigruphu enzima kakhulu kuba elinye lamaqela eliphaa abavula nalo likwindawo yesithathu kwihlabathi. iSweden baphinde badlale neItaly eku-16, iArgentina ndibele nje ukuba ikubani kodwa ngamaqela akwididi eliphezulu. Kodwa nathi iqela esiya nalo kwindebe lehlabathi alilingani neqela esasiye nalo kwiminyaka emine edlulileyo. Noko uMzantsi Afrika ubonisa ukukhula, uzawuchithela noxa kuzazukuba lula nje. Wo makube njalo. Amaqobokazana ngalale ndleleni kunyembelekile. Sibamba ngazo zozibini kumdidiyeli wenkqubo yezemidlalo kumhlobo wenene FM uNoloyiso Bhonga. Umbe ngomdiya ucima umlilo ezangomso siza nogxa bethu ngesizulu. Imozulu bayilindile kwamaphumulo eMlazi, eNquthu, eMfuleni eKapa, kaNyamazana eMbombela, kwaNikwe eBizana, eXesi, eMdantsane, kuQumbu, eXhongorha nakwilizwe ngokubanzi laRhosherha.